Tanam. Iya, mantap. Iya. Ah, elah lu ngeselin banget. Iya. Boleh. Kita masuk ya. Iya. Iya. Duduk aja, duduk. Silakan duduk. Iya. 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 Hai semuanya. Makasih banyak ya udah datang ke restoran Ayu ya. Tadi sesuai janji Ayu hibur pakai nyanyi ya. Ih, biar gua aja. Elah, elah nih bocah dua cabai rawit ribet banget tuh pada. Kan, itu gara-gara kamu. Ah, jadi gara-gara euy. Enggak, pokoknya salah lo. Nih Bayem, namanya kita harus pitua, jangan sampai ada sesuatu yang terjadi pada KP kita. Begitu. Cocok sama Kita menjaga. Dan pituan orang tua mesti begitu. Aurin aja semuanya, Po. Sono, nih. Depan. Depan, belakang. Nah dulu lu, jangan gegabah lu. Ini apaan ini? Apaan nih Bayem? Wah, Po, Waduh, wangi banget, Po. Berarti jangan-jangan gara-gara kafe kita sepi, ini ada orang yang mau guna-guna kafe kita. Ini kita harus cari dari mana ini datangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Onde ma oi. Kok satu bungkus lagi ndak ada? Kamu tuh kayaknya. Ndak ada. Ndak ada juga. Onde ma oi. Ah. Onde ma oi. Bikin paning saja kapal lo den. Ndak ada juga tuh barang. Lah, ketahuan lo. Apa ketahuan apaan? Ya, Mas, lu mau pagi mana melagu pagi mana gak ketahuan sama gua mah. Ketahuan apaan? Emang bisa buat apaan? So tahu. Lu mau bawa kemana tuh jengkol gua? Buset. Mana jengkol? Sini. Sini kagak ada jengkol. Lah kagak megang apa-apaan sih? Sini. Ya, udah. Duduk. Si Budeg apa-apaan sih, surupan kali ya? Ih, macem-macem. Ngapa sih? Itu bungkusan jengkol gua. Kalau ini kan lu tahu nggak? Ini kan soto Betawi bukan soto jengkol. Lu mau olah? Hah? Itu makanan gua. Ini bukan jengkol. Jadi abang gak usah pakai nenggesin sama bungkusan ini. Titik ya. Cilako dua baleh kok. Kalau sampai bungkusan itu ndak ketemu, onde paniang kepala den. Mana isi bungkusan itu macam-macam lagi. Ah. Datang nih, arakan ondel-ondel. Aduh, lah. Mikirin apa, yuk? Ya nanya mikirin apa? Sepi banget ini warung. Yuk. Apa? Mikirin apa? Sepi banget ini warung, sepi. Wah heran warung sepi amat tuh. Lah emang iya tadi begitu. Tadi udah dibilangin begitu. Capek banget punya bapak bolot begini. Bener. Iya, emang bener capek. Kita ngomong A, situ ngomongnya Z. Ngantuk. Capek ah. Lu, pokoknya lu berpikir apa gimana caranya supaya ada kemajuan, gue minta tolong sama lu nih. Iya Be, ini juga lagi mikir Ayu Be. Yuk. Apaan? Gue minta tolong sama lu, bagaimana caranya supaya ada kemajuan. Terus elah, kalau anak kecil gue. Lu kalau udah jangan ngomong diem mulu sih. Iya, jangan bikin anak ketawa apa. Iya, bukan diam. Dari tadi juga udah ngomong, cuma emang kupingnya tuh padet, penuh rayap kayaknya jalanan kayak tol Cipularang. Goreng daging ke anu nih, garingan nih. Bukan daging, bukan daging. Apa nih? Terong sama melinjo dicampur. Sering Batak ya. Pesan enak. Soalnya udah masuk ke dalam. Ya ya, ya. Gue mau berbaring sejenak. Sono, tidur. Mau tidur lah. Ya iya sono. Zulfikar orang ini kalau udah begini nih udah pasti aman nih. Ini pelanggan pada makan dengan tenang, pengamen nggak bakal bisa masuk. Zulfikar. Orang memanggilku Zulfikar. Bang, Oi. Bang. Udah rame belum? Belum. Bang, isi abang. Udah rame belum sih, Bang? Ah, capung jarum. Lu ngapain kemarin lagi? Biasa, Bang, amin. Udah rame belum ini? Ngamen-ngamen. Nih, bisa baca nggak? Bisa baca nggak nih? Hah? Wow. Ini baru namanya Life is Perboden. Perboden apaan perboden? Eh, lu bisa baca kan nih? Hahaha, Keren, Bang. Eh, Thank you. wah, PA lu. Gue mesti kudu mikir ini. Gimana caranya? Ryan! Siap, Bos. Cepet banget sih lu dateng. Ya gua, kan bos gua lo. Nih, Apaan? nih, Kenapa? ketembat. Kayak nanya lu telepon lah. Handphone. Iya, Nih, Lah kalau kenapa sih? lu geragotin handphone gua sampai retak begini. Kakak gua keletak, lah coba itu. Lah, gimana ceritanya sih? Eh, Kenapa? mau ngomong-ngomong. Ujuk ngomong-ngomong. Oh, kebalik ya? Kebalik. Gua ngetes otak lu doang. Otak gua masih bagus. Gue kesian mikirin Babe Gono. Yang namanya anak harus kasihan kalau bapak lagi susah. Kira-kira gimana caranya kita bikin nih warung soto Betawi rame ya? Gampang. Kita ke paranormal. Kita tanya-tanya. Masa iya ke sono sih? Cuma mau dapat ide doang. Lu gimana sih? Ya maksudnya kita tanya-tanya ke paranormal atau orang yang bisa tahu. Soalnya kan gara-gara Empo Omas nemuin plastik hitam yang tadi di samping rumah, itu kan tanda-tanda. Heh. Harus bagaimana dong? Lu jangan musrik ya jadi orang. Gue punya Allah ngapain pakai-pakai gituan? Masih aja lu tahun 2017 aja masih aja begitu lu. Udah, enaknya bagaimana? Ntar gue lagi mikir dulu nih. Cakep banget ide lo. Belum, gue juga nggak tahu ada ide apaan gue juga. Ujuk busrak kata gue udah dapet kali. Gue punya ide. Kayaknya gue mesti iklanin ini warung Babe Soto Betawi kita di Instagram gue. Cocok banget itu. Hai buat semuanya, I think Licious. Buruan datang nih ya ke Soto Betawi Aji Jali ya, ditunggu ya. Kalau buat 100 orang yang datang pertama, ntar bisa foto-foto sama fans Ayu. Pokoknya buat semua fans Ayu, I think Licious datang kemari ya. Pokoknya ntar kalau misalnya datang kemari bisa foto-foto bareng gratis Ayu sama Ayu ya. Pokoknya senang banget. Pokoknya harus cepetan kemari ya, cepetan ya, ditunggu. Dadah. Kayaknya customer nih. Alhamdulillah. Waduh, lu cowok itu. Ada yang mulai datang nih. Nah, ini berarti para pelanggan-pelanggan. Ya, Ada kayu. kayu. Ada. Ini kan memang warung babenya. Ayo, ayo. Lu demen banget manggilin gue lu, kayak kagak ada orang lain. Lah coba itu. Tuh, Iya. ini hasil jerih payah Ayu. Berarti yang tadi Ayu pakai Instagram, Instagram. ya datang semua kemarin nih. Iya berarti usaha gue nggak sia-sia. Manap. Iya mantap. Iya. Oh, elah lu ngeselin banget. Iya. Boleh. Silakan masuk ya. Ya. Iya. Duduk aja, duduk. Silakan duduk. Iya. Ya. Hai semuanya. Makasih banyak ya udah datang ke restoran Ayu ya. Tadi sesuai janji Ayu hibur pakai nyanyi ya. Udah cepetan. Ah, cepetan lu, jangan nggak pakai lama. Nih itu yang namanya jus segala macam udah. Angkutin sana. Ya, pesan Ayu udah belum? Iyo sebentar lagi nih ah. Udah tungguin mas. Iya tenang. Hari gini banyak orang yang tak sabar. Hati-hati nanti cilako lagi. Ah, oh. Onde ma oi. Baa caranya cuci piring kalau ndak ado sabunnya. Ah. Eis, Ira. Ya udah. Tolong belikan sabun untuk cuci piring. Ah, lo beli sono, buruan, jangan pakai lama. Nah jadi Kak Eis, Eis mah ada pelanggan. Mendingan Ira aja yang beli atuh. Lo berani nyuruh-nyuruh gue sekarang, hah? Berani lo? Ente dah nggak nyuruh kan, Ira lagi diem, lagi slow.